Jotono pal khe yapha kotor khe khulum lai chwng bongni bagwi. আমরা এবারে আমরা বরণ করব আমাদের আজকের অনুষ্ঠানের প্রধান অতিথি doctor Siddharth Shiva Jaiswal, IAS, District Magistrate and Collector, Sepahijala District. Tabuk আমরা এবারে বরণ করে নেব আমরা Magistrate. Borom gwnang Sanjeev Anand IAS, Sub Divisional Magistrate, Jampuijala Sub Division no bo chwng naithok khe risa tai khum yapharmani bisingtwi khlai yapha khorop lai jotono pal khe phaidi. আমাদের আজকের এই অনুষ্ঠানের শুভ উদ্বোধক ডক্টর কে শশী কুমার, IFS, Secretary, Tribal Welfare Department, Government of Tripura, তার সঙ্গে মঞ্চে ভূমিষ্ঠ প্রত্যেককে প্রদীপ প্রজ্বলনে সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দেওয়ার জন্য অনুরোধ করছি। Phaidi chwng tabuk chati mwchwngma. Tinini o pandano naithothok khlainai chati mwchwnglai tonglaio, tinini borom gwnang narwai okrarok. Borok o chati mwchwngmani bisingtwino tinini o panda chengwi rw. Chwng jotono pal khe yapha khorop phaidi. আমাদের আজকের অনুষ্ঠানের অতিথিদের শুভ সহযোগিতার মাধ্যমে আমাদের আজকের অনুষ্ঠান Adi Karmayogi Seva Abhiyan chengwi rwchapkha naithothok khlainai. Mic. ST certificates. Rahul Debbarma को भी मंच पर आने के लिए अनुरोध करूंगा। मंच पर आने के लिए मैं कौन से क्लास में पढ़ते हो? नाइन्थ में। चलो, आगे क्या करोगे? पढ़ाई करके क्या करोगे? अरे, आइए। गुड। अभी मैं Yang nahar ba to, ei. Yang nahari. अभी superintendent of agriculture एक मैं देने के लिए अनुरोध कर रहा हूँ श्री सिद्धार्थ सिंह जायसवाल महोदय। এবারে এমওআইসি কার্ড আমরা তুলে দেব अमरान हुसैन এবং खलील मियां प्रदान कर रहे हैं। एक जोरदार ताली हो। अरे, आप लोग ध्यान देना चाहिए, जो मीटिंग करवाते हैं आप लोग। या अभी fisheries and TRLM. Wheelchair लेके आ जाइए। इधर ही मंगा दीजिए। एक व्हीलचेयर लेके आ जाइए। একটা হুইলচেয়ার নিয়ে আসুন মঞ্চে। परिवार का एक सदस्य है। मैं चाहूंगा जयंत के लिए एक जोरदार ताली हो जाए। उसको महसूस नहीं होना चाहिए वो अकेला है इस पृथ्वी पर, हम सब उसके चारों ओर हैं। मैं संजीव सर को अनुरोध करूंगा कि जयंत के हाथ में ये चेक, एक सर्टिफिकेट्स और व्हीलचेयर देने के लिए। एक जोरदार ताली हो इस पर। शशि कुमार सर को मैं अनुरोध करूंगा, ये 30 लाख, 13 लाख का एक सैंक्शन चेक उन लोगों को मिल गया है। बहुत अच्छा। क्या करेंगे आप 20 लाख रुपए का? कुछ प्लान है? प्लान है कुछ? क्या काम करती हैं अभी आप? House wife. आप क्या करती हैं? House wife. Chwng oro program nainani phaimani, buphang phiri mankha, jolbai buphang nakha ang khe, hwnkhe mo torkha khe mwkhwi rok bo chai mano, tei buphang rok bo tani bolo. Acha, takhuk nini kami bo jaga sakha di. Ani kami khe o jaga no Probot Nagar Sugram Para o. Tini tam tam rwjagwi tongo oro, rwjagwi tongo. Tini o jaga podrepo tongo, agriculture ni tongo, hwnkhe social welfare tongo, podrepo no department khaijak. Je nangnai rok khe o jaga nai tongmani jang je osubida tongmani, ang to buphang nango, buphang nakha ta. Acha, takhuk nini sinimung? Ani sinimung khe Uttom Debbarma. Belai kaham. MLA rok. Bagwi tong tini. Bo puisa rang. Oh, tam tam bak jagwi tongo. Omo bo jaga o bak jagwi tongo. Oh, tini omo hai khe norok manwi magwnang hai khe free manwi bo hai kha o tong. Acha, nwng kami bo jaga sakha di. Oh, bai nini sinimung khe? Nini sinimung? Belai khe hambai. Tini nwng omo hai risk kamani bo hai ma tongkha? Kaham ma tongkha. Sabo bak pai deno? Sai de man? Ha? Sorkar theke mano. Bo jaga bak jagwi tongo mo? Pormonagar. Daduni kami bo jaga? Ujan Goinamara. Ujan Goinamara. Nini mung khe? Chandra Mohan Debbarma. Acha, hambai. विकास योजना में, मुख्यमंत्री सहायक योजना में श्री मंटू मुख्य अतिथि तथा इनको old age pension दे रहे हैं क्या हम लोग? कब से दे रहे हैं? 2 years. Account में मिलता है रेगुलर? কি নাম আপনার দাদা? আচ্ছা, আপনি ভাতা পান? প্রত্যেক মাসে আপনার অ্যাকাউন্টে ঢুকেছে? আপনার কাছে কিভাবে আয়? हम लोग कैसे ऊपर कुछ बैंकिंग कर, एलडीएम साहब हैं क्या? এটা কিভাবে হচ্ছে? কবে হচ্ছে এটা?